Horas ma banta haganupan, Bapa Inang hinaholongan ibagas goran ni Jesus Kristus, nasiam homa orang tua nami haganupan, na adong i rumah na mandihuti ibadah ibagas sadari on. Sadari on ai ma ari istimewa bani haganupan inang GKPS, khususni ma ai banta inang na adong i GKPS Cililitan on. Piga-piga na sihol padason nami ase torsa dear haganupan pardalanan ni ibadahta. Bapa Inang, torih hita tata ibadah na dob i-share pengurus sektor banta haganupan, age na adong i slide kiri kanan. Bani acaranta ibagas sadari on, bani acara khusus koli, haganupan mardalan sesuai dengan urutan yang sudah ditentukan. Jadi nasiam pe harap do uhur nami, nasiam inang na i rumah, marpakean na jenges homa songon haganup inang na das hu gareja on, marpakean Simalungun. Harap uhur nami, perasaan nami na i gereja on pe sarupa perasaan nasiam na i rumah, riap hita mangolopkon pesta inang na pa-64 tahunkon ibagas sadari on. Paima ipungkah hita acara kebaktianta, torih hita lobei acara nomor 4, doding bani hasasapan ni dosa, pelajari hita sahali hasa. Idodingkon kantoria lobei sahali baru riap hita holi haganupan. Ham Tuhan, holong ma Ham, salpuhon Ham ganup dosangkin. Sahali nari pakon ni jemaat, iya. Hita na boi mambuat sora dua, sora tolu, boi ibuat tene. Bapa Inang, halani bahat responsoriata ibagas acara tata ibadah on, ase pakei hita mamparhatihon bagianta masing-masing, pemimpin pakon ni kuria. Ai ma na sihol padason nami, Tuhan mangkasomani hita haganupan. Shalom. Horas. Horas. Selamat hari Minggu ma hubanta kuria na hinargahan ni Tuhanta. Nasiam na marminggu i gereja, age bani nasiam orang tua nami, bapa, inang, age haganup na maposo, na markebaktian i rumah ni bei, marhiteihon media Zoom. Tarpuji ma Tuhanta simada goluhta, na totap marmudu-mudu, janah na mambere na porlu banta. Bani haganupan na masa na idompakkon hita, totap do ihasomani Tuhan in goluhta. Imasuki hita minggu invokatif. Diloon ni do au, jadi balosanku ma ia. Sadari on, minggu seksi inang GKPS, ulang tahun na pa-64 tahunkon, pakon Hari Perempuan Internasional. Topik mingguan ai ma halak na dilo-dilo hubani Naibata jumpahan haluahon. Tema kegiatan GKPS tahun 2022, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Kolose 1 ayat 10. Subtema, mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipardiatean mandompakkon parlutolon ni goluh. Sonari buka hita ma kebaktianta, masuki hita ma panorang saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Puji hita ma Tuhanta marhiteihon ni doding humbani Haleluya nomor 303, bait 1, 2 pakon 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Dilo ma ahu bani panorang hasosakan, jadi balosanku ma ia. Hasomananku do ia sanggah tarsosak. Paluahonku do ia anjaha marmulia bahenonku. Ia do na manrungkub ho bani ambuluni, anjaha i toruh ni habongni jumpah ho haporusan. Hasintonganni do gantar parlingotan. Seng pala be habiaran songgot-songgot borngin barang sior na habarharian, barang sampar na pangapala bani na golap. Age radak 1000 halak i lambungmu, anjaha salaksa i siamunmu, seng tumaram mangonai anggo hubam. Ai suruhanni do malekatni, halani ho ase iramotkon ho bani sagala dalanmu. Sai tatangonni do ho ase ulang antuk bani batu. Halani marpangusandean ia bani Naibata, jadi maluah ma ia, anjaha timbul goranni i tongah ni bangsa-bangsa. Sai pabosuronku ma ia sayur matua, anjaha pataridahkononku hatuahonku bani. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus, Sipaluah janah Sihopkop hanami. Domma pala manoron Ham halani hahurangan nami pakon hagalekon nami jolma pardosa on. Paahapkon Ham ma hubagas uhur nami. Na harga do hanami i lobeimu, janah sirsir do Ham tongtong manangihon janah mambalosi tonggo nami. Rajai Ham ma uhur pakon pikiran nami, ase sintong parsombahan nami hu Bamu. Jongjong do nuan ijon haganupan inang riap pakon kuriamu, mangkamalaskon idop ni uhurmu, na dob manotapkon hajongjongan ni inang i tongah-tongah ni kuriamu GKPS. Isuruh Ham do inang gabe parugas i tongah-tongah ni rumahmu na pansing in. Sonai gabe saksi harajaonmu. Ham ale Tuhan, pitah hu Bamu ma haondosan ni uhur, pikiran ronsi goluh nami. Lambin marmulia ma Ham marhitei pangidangion nami. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham tonggo ampa pamujion nami. Amen. Gok bai pangarapan holong na totap, rap mangolopkon goran ni Tuhan in, rap mandodingkon haleluya. Sai puji ma Jahowa Tuhan Naibata, ai marjumbalang do goranni in. Puji hita ma Tuhanta marhiteihon ni doding, humbani Haleluya nomor 407, bait 1 pakon 2. Puji ma Jahowa, Tuhan Naibata, ai marjumbalang do goranni in. Haganupan hita ma hata ni Naibata, gantih ni titah na 10 in. Ai ma na tarsurat bani Lukas bindu 6 ayat 36 das hubani 38. Gabe paridop ni uhur ma nasiam, songon Bapa nasiam. Paridop ni uhur in. Ulang ma nasiam manguhum-uhumi, ase ulang hona uhum nasiam. Ulang ma nasiam mamapai, ase ulang hona papa nasiam. Paluah nasiam, ase ipaluah nasiam. Bere nasiam ma, ase ibere bani nasiam. Parsuhatan na madear, na nionjat, na nidugur anjaha na pinajunjun bereonni bani abingan nasiam. Ai parsuhatan na sinuhatkon nasiam do suhatkonon bani nasiam. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon hataMu ai. Amen. Sihol do hudodingkon goranMu Tuhan Naibata. Sai hupuji do Ham halani haganup layakMu. Humbani na hinan Ham do tong Naibatangkin. Puji hita ma Tuhanta marhiteihon ni doding humbani Haleluya nomor 404, bait 1 pakon 2, janah bani bait paduahon ase jongjong ma kuria. Hita ganup kuria ni Tuhan, paunduk hita ma uhurta mandompakkon Tuhanta. Paridop ni uhur na tarsulur in. Tapi anggo hita orbuk do, ai ganup hita on pardosa do, janah seng adong sipujion banta. Talar anjaha lang dong na ponop i lobe-lobeMu. Uhur, parsahap sonai age parlahou nami, asa talup nami, tarlobih ma ai Bamu. Ham ale Tuhan, buka Ham ma uhurMu na gok-goloh in hubannami. Dilo-dilo ni Tuhanta hubanta, ai ma ase manggoluh hita ibagas holong. Marpanatap dompak hasoman. Sedo paburuk-buruk ampa pahirihonsi i lobei-lobei ni simbuei. Ase maruhur ampa marpanatap na talup i lobei-lobeimu. Ham ale Tuhan, huja ma hanami laho mamboban borat ni dosanami, anggo seng hu Bamu? Ham Naibata, paridop ni uhur na tarsulur. Marhitei kuasa ni Tonduy-Mu, ai galek do hanami janah seng margogoh. Uhur beduk na so margagal, in do na manrungkub pargoluhan nami. Salpuhon Ham ma ringis-Mu hubannami, Ham ale Naibata parholong. Punjung janah hiri do nuan hanami, halani buei ni dosanami. Etek-etek di uhurhu, Ham ale Tuhan, maidop ma Ham hubaku, marpangulaki ma uhurhu mangidah ganup pangarapku. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosanta. Ai seng dong ubahni, sabonar haganup do sidea mardosa. Anjaha seng dong sipujion i lobei ni Naibata. Gabe ipintori do sidea marhitei silayak-layak halani idop ni uhurni, hinorhonni panobusion na ibagas Kristus Jesus. Ia do ipajongjong Naibata, gabe hitei pardearan marhitei haporsayaon bani darohni. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Domma ipilih Tuhanta hita, laho manaksihon holongni, laho mangkatahon hatani, ase maluah homa hasomanta, gabe manggoluh bai Tuhanta in. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding humbani Haleluya nomor 299, bait 1 pakon 2. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani 1 Musa bindu 26 ayat 6 das hubani 10. Tapi roh ma halak Masir mambahen na so uhum bennami. Iarsik anjaha iapeihon do bennami horja jabolon na borat. Anjaha mapanatap uhurhu bani hasomangon, hanaluton pakon hasusaan na idagei hanami. Dob ai iarahkon Jahowa ma hanami luar hun Masir, marhitei tangan na gogoh pakon botohon na toltol, marhitei songgot-songgot bolon, marhitei tanda pakon halongangan. Anjaha iboan ma hanami das hu ianan in, anjaha ilayak-layakkon ma. Sonari pe tonggor ma, huboan do limbuah ni gogoh ni tanoh, na binereMu in hubaku, alo Jahowa. Martuah ma na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on hajojor. Sisada angkula do hita haganupan, dos do hita on ganup bani Tuhan, sai isarihon do tong hita. Puji hita ma Tuhanta marhiteihon ni doding, humbani Haleluya nomor 446, bait 1 pakon 2, janah bani bait paduahon ase jongjong ma kuria. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon si Maria, sanggah pe hariaba, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani kuria parsadaan na pansing, parsaoran sagala na pansing, Amen. Sonari das ma hita bani acara khusus, ai ma dalam rangka Minggu Seksi Inang GKPS, ulang tahun na pa-64 tahunkon, pakon Hari Perempuan Internasional. Haganupan hita inang na i rumah age na i gereja on, riap hita mandodingkon mars ni seksi inang, kumpulan ni inang wanita GKPS, riap ma hita jongjong. Bani bait patoluhon dodingkon hita refren ni dua hali. Tonah ni pimpinan Sinode GKPS bani Minggu Seksi Inang Hari Perempuan Internasional 2022. Na hinaholongan haganup kuria GKPS tiba pengantar jemaat bani ianan ni bei. Salam ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Damei pakon idop ni uhur ni Naibata ma mangkasomani nasiam haganupan. Tongtong do hanami manonggohon nasiam ase totap ibagas panramotion pakon pangondingon ni Naibata mandompakkon pandemi gelombang patoluhon nuan on. Domu hujai, bani Minggu Seksi Inang Hari Perempuan Internasional na ipestahon hita sadari on, sihol do padaskon nami piga-piga panotap hubani nasiam hasoman sahaporsayaon i kuria on. Na parlobei, sanggah idompakkon hita ma nuan aha na igoran penyebaran ni COVID-19 varian Omicron. Age pe pangkorhon ni COVID varian baru on lang pala songon varian na i lobei ni, tapi penyebaran ni lebih podas do i tongah-tongah ni parsaoran ni jolma. Halani ai, ipagolpa hanami do hubanta ase tongtong, ase totap pakei janah taat bani protokol kesehatan, ase boi idalankon hita ganup horja ampa kegiatan i kuria, tarlobih Minggu Seksi Inang GKPS panorang on, ibagas na torsa janah maluah humbani virus COVID rumang na baru on. Na paduahon, ari na banggal do sadari on i tongah-tongah ni kuriata GKPS. Ipestahon hita do nuan hajongjongan ni na hinaholonganta, na manontuhon botul bani pargoluhanta, ai ma inang i tongah-tongah ni kuriata GKPS, sonai age i sab dunia on. Maningon iparhatongon hita do, paboa peranan ni sahalak inang, banggal tumang do bani pargoluhan ni sahalak selaku niombah, atap pe bapa na gabe pargotong ni sahalak inang. Ase ari on dihut do homa gabe panorang banta martarima kasih hubani Naibata, na dob manlayakkon inang i tongah-tongah ni pargoluhanta. Na patoluhon, sada pahara na porlu idingat hita ai ma, paboa age bani panorang ni Tuhan Jesus Kristus mangkorja i tanoh on, taridah do sonaha banggal ni peranan ni nasi inang. Lang pitah mambere diri, uhur, ampa gogoh bani horja pangidangion ni Jesus, tapi bani ari parpuhoon ni humbani hamatean, nasi inang do na parlobei sahali roh hu tanoman girah sogod. Das hubani sonari lang tarpanalang hita sonaha banggal ni peranan ni inang bani pargoluhanta sonai age i tongah-tongah ni kuria in. Bani pardalanan ni kuriata GKPS lang ongga hatadingan inang bani bagei ni horja pangidangion. Maningon akuanta do paboa sibere-bere partonduyon na ilayakkon Naibata hubani inang, dihut do padoraskon ampa patorsahon horja pangidangion boi lambin gokan dear. Halani ai, selaku pimpinan Sinode GKPS hatahon nami ma, selamat Minggu Seksi Inang irik Hari Perempuan Internasional hubani haganup inang GKPS. Tonggo nami, sai ipasu-pasu ampa iramotkon Tuhanta ma nasiam mandalankon horja ampa tanggung jawab i kuria, sonai rumah tangga, ase haganup boi lambin marbanggal ibagas idop ni uhur ampa panandaion bani Tuhanta Jesus Kristus. Salam pakon tonggo, pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba Ephorus, Pendeta Dr. Paul Uri Munte, Sekretaris Jenderal. Nai ma tonah humbani pimpinan Sinode GKPS, sonari saksihon hita ma video humbani pimpinan Sinode GKPS. Horas. Salam ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Damei pakon idop ni uhur ni Naibata ma mangkasomani nasiam haganupan. Tongtong do hanami manonggohon nasiam, ase totap ibagas panramotion pakon pangondingon ni Naibata mandompakkon pandemi gelombang na patoluhon nuan on. Domu hujin, bani Minggu Seksi Inang pakon Hari Perempuan Internasional na ipestahon hita sadari on, sihol do padason nami piga-piga panotap hubani nasiam hasoman saporsayaon i kuria on. Sanggah idompakkon hita do nuan aha na igoran penyebaran ni COVID-19 varian Omicron. Age pe pangkorhon ni COVID varian baru on, lang pala songon varian na i lobeini. Tapi penyebaranni lobih podas do i tongah-tongah ni parsaoran ni jolma. Halani ai, ipagolpa hanami do hubanta, ase totap pangkei janah taat bani protokol kesehatan, ase boi idalankon hita ganup horja ampa kegiatan i kuria, tarlobih Minggu Seksi Inang GKPS panorang on ibagas na torsa, janah maluah humbani virus COVID varian na baru on. Ari na banggal do sadari on i tongah-tongah ni kurianta GKPS. Ipestahon hita do nuan hajongjongan ni na hinaholonganta, na manontuhon botul bani pargoluhonta, ai ma inang i tongah-tongah ni kurianta GKPS, sonai age i sab dunia on. Maningon iparhatongon hita do, paboa peranan ni inang banggal tumang bani pargoluhonta, age bani niombah sonai age hubani bapa. Ase sadari on, ganup do hita martarima kasih hubani Naibata, na dob manlayakkon inang i tongah-tongah ni pargoluhonta. Sada pahara na porlu idingat hita, ai ma paboa age bani panorang ni Tuhanta Jesus Kristus marhorja i tanoh on, tarida do sonaha banggal ni peranan ni nasi inang. Lang pitah mambere diri, uhur, ampa gogoh bani horja pangidangion ni Tuhan Jesus, tapi bani ari parpuhoonni humbani hamatean, nasi inang do na parlobei sahali roh hu tanoman girah sogod. Das hubani sonari, lang tarpanalang hita sonaha banggal ni peranan ni inang bani pargoluhonta, sonai age i tongah-tongah ni kuria in. Bani pardalanan ni kurianta GKPS, lang ongga hatadingan inang bani bagei ni horja pangidangion. Maningon akuonta do, paboa sibere-bere partonduyon na ilayakkon Naibata hubani inang, dihut do padoraskon ampa patorsahon horja pangidangion boi lambin gokan dear. Ijon ma hanami pimpinan Sinode GKPS padaskon hubani inang pakon haganup kuria GKPS. Selamat Minggu Seksi Inang pakon Hari Perempuan Internasional. Tuhan mangkasomani. Tonggo nami, sai ipasu-pasu ampa iramotkon Tuhanta ma nasiam mandalankon horja ampa tanggung jawab i kuria, sonai age i rumah tangga, ase haganupan boi lambin marbanggal ibagas idop ni uhur ampa panandaion bani Tuhanta Jesus Kristus. Horas. Shalom. Shalom ma hubanta haganupan. Dalam rangka Pesta Inang yang ke-64 tahun sadari on, hanami Inang PHMJ laho mambobahon lagu pujian. humbani ulangin da. Dalam rangka Minggu Pesta Wanita yang ke-64 tahun, hanami Inang PHMJ laho mambobahon lagu pujian, ai ma lagu kesaksian nami humbani jemaat GKPS Cililitan, ma GKPS Cililitan, haganup jemaat GKPS Cililitan untuk menguatkan kita bani siganup ari. Halani pitah holong ni ate ni Tuhan Naibata do boi hita marmalas ni uhur bani siganup ari. Age na beribadah i rumah pakon na i gereja, Tuhan ma masu-masu. Tarima kasih ma. Surat Cinta untuk Ibu. Karya Bapak Pendeta Marudin Saragih. Aku memanggilmu ibu, bukan hanya karena engkau telah melahirkanku ke dunia ini. Namun lebih dari itu, engkau telah mempersembahkan seluruh hidupmu untukku. Bagai mentari yang senantiasa bersinar terang sepanjang hari. Begitulah pancaran kasihmu, tiada henti mengiring setiap langkahku. Tak peduli dengan kerikil-kerikil tajam yang menghadang laju langkahmu. Tak tergoda dengan hujatan dan kritikan yang menghampiri setiap waktu. Menabur cinta kasih di atas permadani kehidupan seluruh anak-anakmu adalah pamrih dan senandung yang tak pernah redup dari relung kalbu. Sungguh, kasih ibu tak pernah bisa dijelaskan dengan untaian kata. Sebab dalam pedihnya luka pun engkau tetap memberi cinta pada kami, anak-anakmu yang kadang abai memberi rasa. Hanya ego dan nafsu duniawi yang selalu hidup di dasar jiwa. Ibu, engkaulah penolong sejati yang Tuhan telah kirimkan, agar kami tidak hanyut dan mati oleh arus kenikmatan. Sungguh kami bersyukur atas segudang kebajikan yang setia kau taburkan di setiap nafas kehidupan. Dalam sujud dan bertelut ke hadirat Tuhan Yang Maha Kuasa, kami naikkan doa permohonan terkhusus untukmu, Ibu. Kiranya diberi umur yang panjang dan nikmat sukacita sorga. Sebelum kita berpulang ke haribaan sang waktu, dari relung hati yang tulus dan terdalam, aku persembahkan untaian kata syukur padamu, Ibu. Tetaplah berdiri dan tak berhenti menjadi kalam, agar dunia melihat dan mengamini sejati dirimu. Salom. Horas. Horas. Salam sehat ma hubanta haganupan. Ya. Puji-pujian pakon tarima kasih sombahkon hita hubani Tuhan Naibata, na tongtong mambere hasehaton hubanta, boi hita mangadongkon ibadah parmingguanta bani panorang on, na ija bani sadari on, boi hita ulaki marminggu i gareja on bertatap muka walaupun jumlahnina sangat terbatas dope. Janah hubani nasiam orang tua nami na i rumah, pakon ni haganup niombah nami pemuda, tarima kasih hatahon hita hubani Tuhan, na tongtong iramoti Tuhan hita bani na mandalani goluh ari-arita. Bani sadari on, ai ma Minggu Pesta Inang na pa-64 tahunkon. Tarima kasih hatahon hita hubani Tuhan, umur na dob ganjang tene umur seksi inang domma lansia. Jadi bani panorang on mangindo hanami bapa inang haganupan, baik na roh bani sadari on i gareja, sonai homa hubani nasiam orang tua nami na i rumah, na ija ase jenges mardalan program ni seksi inang na adong i GKPS Cililitan, pakon program ni kuriata, bani panorang on ibahen do pengumpulan dana na ija na domma ibere hanami nongkan sebelum masuk hita hubani ibadah tempat on i gareja on, domma ibere hanami nongkan ibagihon formulir, na ija dong ijai hubani hita na i gareja on boi langsung ituliskon, janah ibani kolom on lang pitah sada, boi do lobih humbani sada, anggo i checklist pe haganupan malas uhur ni seksi inang. Jadi hubani hita haganupan orang tua nami na i rumah, mangindo mangelek hanami hubani nasiam, bani toruh ni uhur, bani panorang on, ase isi nasiam ma homa Google Form na domma ibagihon ibani tiap sektor. Andohar aha na domma iprogramhon ni seksi inang, boi mardalan ibagas na jenges, janah aha na domma itargethon seksi inang bani panorang on homa, boi homa tercapai. Janah teknis ni holi hubani hita na i gareja, ijon adong ibaen hanami amplop dua. Sada amplop na banggal, sada amplop na etek. Amplop na banggal on holi form siluah on boi ipamasuk hubani amplop on, atip adong hita na laho mamberehkon langsung cash, boi ipamasuk hubani amplop. Janah anggo amplop na etek on ai ma amplop untuk galangan seksi inang. Jadi ai ma hata humbannami, satonggo hita bapa inang haganupan, sonai homa orang tua nami na i rumah, andohar aha na iprogramhon ni seksi inang pakon ni program ni seksi, pakon ni program ni kuriata, boi mardalan ibagas na jenges bani tahun 2022 on. Ai ma hata humbannami, hata nami on hata sitambahan, tarpuji ma Tuhanta. Ya, salam banta ganupan. Malas uhur tene, ibani sadari on, ibani pestata, pesta inang, pa-64-hon i sa-GKPS. Sonai do homa age huriata GKPS Cililitan, mardalan ibagas na dear, gok malas ni uhur. Ai ma pesta inang ibani gerejata. Hanami ijon hasoman nasiam, PHMJ, GKPS Cililitan, jongjong ijon pakon pengurus inang. Na riap do hita marmalas ni uhur ibani pestata sadari on. Ibani pesta inang sadari on, ibaen hita do homa penggalangan dana. Ai ma penggalangan dana marhite siluah. Domma ibagi hubanta melalui Google Form, i-share hu handphoneta masing-masing, janah hubanta pe na i gareja on domma ibagi form ni tene. Pangindoanta, pangindoan nami hubanta haganupan, ibagas toruh ni uhur hita, isi hita ma sijengesan. Na ija sidearan sijengesan, ai ma baen hita siluahta hubani Tuhan. Ase marhite ai holi, boi ma ipake huria on pakon seksi inang hubani haganupan mendukung sarana sonai homa acara program ibani tahun 2022 on. Porsaya do hanami, ibani hita haganupan, alani sahorja do hita, na adong i huria GKPS Cililitan, marsiurupan, saling mendukung, ibani haganupan horja na madear. Jadi, ibani pesta on ma patuduhkon hita, baen hita ma sidearan, songon na ihatahon ni inang ketua nangkin ai, cara pengisian ni pakon holi sanggah manaruhkon galanganta, ijai ma holi taruhkon hita hu lobei tene. Jadi malas uhur, Tuhan Naibata ma masu-masu hita haganupan, ibani horjanta sadari on. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na marianan i nagori atas, na itanda ipuji janah ihaporseai hanami Tuhan marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Tuhan, talup do hanami Bapa mangkatahon tarima kasih hu lobei-lobeimu na pansing in. Bani panorang sadari on Tuhan, ibere Ham bannami jemaat GKPS Cililitan pakon inang, seksi inang i huria nami on, boi hanami Tuhan marayahon pesta inang pa-64-hon Tuhan ibagas na dear. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorang on Tuhan, ibaen hanami do ma pesta penggalangan dana. Ai ma Tuhan ase boi mardalan jujur haganupan ai ma program ni inang, sonai homa program ni jemaat-Mu GKPS Cililitan. Hubani hasoman nami Tuhan na maribadah i rumah, sonai homa Tuhan na adong i gereja on. Ase Ham ma Tuhan mangojur hanami marhitei Tonduy Napansing in, ase boi Tuhan tarbaen nami Tuhan mambere sidearan, ai ma pamujion nami Bamu Tuhan marhitei galangan siluah na dob ijolom hanami Tuhan karotas on. Ajari Ham hanami Tuhan manuliskon, ase ibagas bulat ni uhur, ibagas na dear Tuhan, boi hanami marsibere-bere na dear. Tuhan Naibata Bapa nami, hu Bamu do ondoskon hanami haganupan in Tuhan. Aha na dob ijanjihon hanami Tuhan ibani penggalangan dana on, ase marhitei horja nami Tuhan, urupi Ham hanami Bapa, ase boi Tuhan, boi ibayar hanami Tuhan, boi isalesaihon hanami Tuhan, ai ma janji iman nami marhitei penggalangan dana on. Ham ma tongtong na masu-masu haganupan kesehatan nami, horja nami, aha pe Tuhan horja nami bani masing-masing keluarga, pribadi lepas pribadi, ase boi dear jujur Tuhan, ibagas gok malas ni uhur hanami marsibere-bere hu Bamu. Atap adong pe Tuhan na hurang lobih ibani pangabak parsahap nami ibani panorang on. Ondos hu Bamu ma haganupan Tuhan, ulang in na mangambati pasu-pasu pakon idop ni uhur-Mu Tuhan hubannami marsasada. Jalo Ham ma Tuhan tonggo pangindoan pakon elek-elek nami ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aya, selamat marpesta ma hita tene. Isi hita ma pom on, holi sanggah mandoding inang, tulis hita ibagas na dear, holi sanggah manggalang, itaruh hita hu lobei. Terima kasih. Marbagei sibere-bere, ase marsihaholongan. Ase gabe pasu-pasu bagi jolma. Aha ma sibahenonku, Tuhan, ai Shalom. Horas. Salam. Penegasan Warta Jemaat, Minggu 6 Maret 2022. Selamat hari Minggu ma ihatahon hanami hubanta haganupan, kuria ni Tuhan GKPS Cililitan, na adong i ruang ibadah on pakon na i rumah na mandihuti kebaktian melalui live streaming atap pe via Zoom meeting. Sadari on ai ma pesta Seksi Inang na pa-64-tahunkon sekaligus ma Hari Perempuan Internasional. Na parlobei ai ma himbauan ase totap mandalankon protokol kesehatan. Ingat selalu 5M: memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak, menjauhi kerumunan, dan mengurangi mobilitas di luar rumah. Na paduahon, partonggoan pangapohon kuria. Sihol do ipamasa partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga Bapak Jepri Purba, Inang Santiana Sipayung, bani ari tanggal Minggu 6 Maret 2022 jam 14 WIB sampai dengan selesai, tempat via Zoom meeting. Sihol do ipamasa partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga tinading ni Bapa Opsinur Simarmata bani ari tanggal Selasa 15 Maret 2022 jam 10 siang WIB sampai dengan selesai, tempat via Zoom meeting. Na patoluhon hubani Seksi Sekolah Minggu. Akan diadakan doa khusus untuk anak-anak kelas 6, 9, dan 12 se-Resort Cililitan pada hari tanggal Minggu 13 Maret 2022 pukul 14.30 sampai dengan selesai. Parambilan ai ma Pendeta Junia Mantawar Saragih dan Pendeta Yeni Sepliani Purba, Pendeta Sekolah Minggu Distrik 7, medianya melalui via Zoom meeting. Paopathon hubani Seksi Naposo, kepada pemuda-pemudi yang belum mendaftarkan diri sebagai jemaat GKPS Cililitan, agar segera mendaftarkan dirinya melalui sekretaris jemaat dengan menghubungi kontak Wakil Sekretaris Namaposo Saudari Mega Olopria Turnip. Na palimahon hubani Seksi Inang, hubani haganup inang ase boi ma mandihuti PA Seksi Inang na sihol ipamasa bani ari tanggal Rabu 9 Maret 2022, panorang jam 17 WIB, ianan i rumah tabei via Zoom meeting. Temata untuk hari Rabu on ai ma kasih setia Tuhan tak berkesudahan. Paonomhon hubani Seksi Bapa, domu hubani rapat anggota Seksi Bapa bani ari Selasa 1 Februari 2022, iadongkon do pergantian antar waktu koordinator Seksi Bapa i Sektor Sada, ai ma Bapa Sintua Gunawan Saragih. Na papituhon, ari Jumat tanggal 11 Maret 2022, ibahen do partonggoan KPI via Zoom meeting. Hubani hita anggota jemaat ni kuria on, ase sirsir ma hita mandihuti acara on. Paualuhkon, bani ari Jumat tanggal 11 Maret 2022, iadongkon do acara pemberkatan nikah hubani niombah ni kuria on, ai ma Win Winardo Sinaga pakon tunanganni Katrina Marissa Olivia Bakara. Ipungkah pukul 9:30 WIB i GKPS Cililitan. Boan hita bani tonggonta ase dear mardalan ganup acara. Na pasiahkon sebagai tambahan, kuota na hadir marminggu untuk minggu na roh, ai ma 12 halak per sektor. Ase haganup anggota kuria, boi ma markoordinasi bani pengurus sektor ni bei. Sonai ma penegasan warta jemaat ibanta ibagas sadari on, tarima kasih ma. Masuki hita ma tonggo pangapition, sada hita ibagas tonggo. Diatei tupa ma Bamu Ham Naibata na i surga, na ipuji sombah hanami marhitei Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Sadari on Tuhan, marmalas ni uhur do hanami, ai ma pesta Minggu Wanita na i sab tanoh on. Ham Naibata Bapanami na i surga, tangkas torang ididah Ham Tuhan hanami seksi inang GKPS na mangidangi sadari on. Malas uhurnami Tuhan boi mardalan ganup an in, ai ma halani pangkasomainmu do humbannami. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i surga, sonai homa ni Tuhan, buei do pangindoannami hu Bamu sadari on, ai ma tonggonami hu Bamu, tarlobih ma Tuhan, jemaat na adong i GKPS on, baik na i rumah, baik na i gereja on Tuhan, boi hanami mangikuti marpesta Tuhan, halani idop ni uhurmu do in humbannami. Tuhan Naibata Bapanami na i surga, ijon pe hanami mangindo hu Bamu, bani orang tuanami na lansia Tuhan, na lang boi isobut hanami goranni marsada-sada, tongtong ma Ham na mangurupi sidea, tambahkon Ham Tuhan hasehatan, hasabaron, pakon semangat baru humbani sidea Tuhan, ai sidea do orang tuanami, na boi ihuthononnami Tuhan. Tuhan Naibata Bapanami na i surga, sonai homa ni Tuhan na lansia Naomi, sonai homa ni na tading maetek Tuhan. Ase Ham ma tongtong hadir i tongah-tongah ni sidea on, tarlobih ma Naomi Tuhan, sonai homa ni na mabalu bapa Tuhan. Tongtong bere Ham bani sidea semangat baru. Pasu-pasu Ham Tuhan horja ni sidea, ase tongtong sidea semangat, ai ma bani pargoluhon ni sidea siganup ari. Tarlobih Tuhan, dakdanak na tading maetek Tuhan. Tuhan Naibata, tarlobih Tuhan khusus hubani dakdanak tading maetek. Bere Ham hubani sidea hasehaton, kepintaran, kesabaran Tuhan, ase marbanggal sidea on ibagas harosuh ni uhurmu Tuhan. Tuhan Naibata Bapanami na i surga, Ham Jesus Kristus, sonai homa ni ale Tuhan, program na dong i GKPS Cililitan on, sonai homa ni age i resort Cililitan on Tuhan. Ase dear mardalan ai ganupan Tuhan, tongtong ma baen Ham Tuhan pengurus, ase marsada ni uhur, saling melengkapi Tuhan, ase ganup jore mardalan ai ibagas rosuh ni uhurmu. Tuhan Naibata Bapanami na i surga, sonai homa ni ale Tuhan perekonomian ni anggota jemaat Cililitan on. Na ija Tuhan berpengaruh humbani pandemi. Tuhan, holong ma ateimu, haganupan horja, haganupan Tuhan, aha na laho sihol-sihol horjano, na adong i jemaat Cililitan on, Ham manabas humbani sidea Tuhan, bere Ham na terbaik, bere Ham hateguhon iman, ase unang mandolei sidea Tuhan. Porsaya do hanami Tuhan, Ham do simada kuasa, na boi mangurupi hanami anggota jemaat Cililitan on Tuhan. Sonai homa ni Tuhan mangindo hubamu, ai ma jemaat na marulang tahun Tuhan. Domma ibere Ham Tuhan ganjang ni umur bani sidea. Selalu Tuhan berikan berkat-berkat-Mu yang indah kepada yang berulang tahun. Domma tambah usia ni sidea Tuhan, ai ma halani holong ni atei-Mu do humbani sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, sonai homa ni tarlobih humbani na maposo i gereja on, na lape dapotan hasoman ataupun jodoh Tuhan. Kami yakin dan percaya Tuhan akan memberikan jodoh yang sepadan. Tuhan, kami memohon secepatnya Engkau hadirkan kepada na maposo, terkhusus humbani jemaat GKPS Cililitan Tuhan. Kami yakin dan percaya Tuhan akan mengirimkan secepatnya. Terima kasih Tuhan, hanami pe martonggo hubamu ibagas sadari on, ai ma tarlobih na mambere banggal ni uhur Tuhan. Ujur Ham sidea, ase hinsah ikhlas memberikan banggal ni uhur Tuhan, humbani pesta wanita on Tuhan. Tarima kasih Tuhan, sonai homa ni jemaat nami na bahat na ibagas parnaboriton terpapar Covid Tuhan, ataupun isolasi i rumah. Ai ma Bapa Alek Pranata Purba, Bapa E.A. Silalahi, Inang E.A. Silalahi boru Purba, Denis Silalahi, Inang Wilandari Girsang, Stephen Aritonang sahalak niombah, Bapa Samas Ando Harman Saragi, Sintua Jane Saragi, Inang Tiomina Sinaga, Hendra Purba, Inang Nyonya Rimson Purba, Inang Herma Triles Purba, Inang Dian Andayani Purba, Inang Ana boru Sipayung, Bapa Jos Sinaga, Bapa Juliandi Simarmata, halak on Tuhan ai ma na terpapar Covid ataupun isoman i rumah. Ham Tuhan Naibata Bapa na i surga, porsaya do hanami, tangan-Mu na ganjang in Tuhan, boi na mangurupi sidea. Berikan semangat baru kepada mereka Tuhan. Biarlah kuasa Roh Kudus-Mu ada berdiam di dalam jiwa mereka Tuhan. Kami yakin dan percaya itu saat ini Tuhan akan memberikan kesembuhan di dalam pribadi mereka. Sonai homa ni Tuhan ibagas sadari on pe martonggo hanami hu lobei-Mu, ai ma hasoman nami na irawat i rumah sakit ataupun pemulihan i rumah. Ai ma Inang Septari boru Saragi irawat i rumah sakit Polri. Bapa Sintua Osen Sidauruk pemulihan i rumah i Medan. Bapa Sintua Tinus Purba pemulihan. Bapa Saud Sitompul marubat i huta. Bapa Sintua Doloksen Sitopu pemulihan. Inang Sintua Salimah Purba pemulihan. Inang Sintua Merina Saragi pemulihan. Inang Lasmina boru Purba pemulihan. Bapa Sintua Jahman Sijabat pakon Inang boru Sinaga i rumah pemulihan. Inang orang tua ni Santiana Sipayung i huta. Bapa Paber Simarmata rawat jalan. Inang Sintua Abina boru Simarmata pemulihan i rumah. Bapa Sintua Wanto Purba rawat jalan. Bapa Tuahman Pasaribu rawat jalan. Inang Sintua Les Mariani boru Purba pemulihan. Inang Rospiani Saragi pemulihan. Harlando Purba pemulihan. Tuhan, buei tumang do hasoman nami na lagi pemulihan Tuhan. Kami yakin dan percaya Tuhan akan memberikan pemulihan secepatnya, semangat baru hanya dalam kuasa Roh Kudus-Mu, darah-Mu Yesus mengalir dalam tubuh hasoman nami on. Tarima kasih Tuhan, sonai homa ni Tuhan, haganupan hanami na hadir ijon, tongtong bere Ham semangat baru, boi hanami mangidangi, boi hanami martumpu, ai ma halani idop ni uhur-Mu in do Tuhan. Sonai homa ni Tuhan, terlebih humbani anak-anak kami yang bersekolah, yang kuliah Tuhan. Berkati mereka Tuhan, berikan kepintaran. Biarlah Tuhan anak-anak kami ini menjadi generasi penerus hanya di dalam kuasa kasih Roh Kudus-Mu. Terima kasih Tuhan, ibadah kami sudah mulai berakhir Tuhan. Sebentar lagi kami akan mendengarkan firman-Mu yang dibawakan Inang Rospiani boru Purba. Tuhan Allah Bapa di sorga, kami memohon kepada-Mu, urapi inang ini Tuhan, biarlah ia membawakan firman-Mu, memberitakan yang indah Tuhan, agar kami bisa dengar-dengaran hanya di dalam kasih kuasa Roh Kudus-Mu. Inilah kami Tuhan yang lemah ini, ampuni kami Bapa, bawa kami hanya di dalam kuasa darah-Mu Yesus. Ampuni kami Bapa, inilah doa permohonan kami yang kami sampaikan hanya di dalam Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang kami puji sekarang dan selama-lamanya. Amin. Pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, laho manangar hata ni Naibata. Tuhan parkuasa na gogoh, na sangap, na jagiah, tunggung do Ham Tuhan. Puji hita ma Tuhanta marhiteihon ni doding na marjudul El Sadai. dikasihi Kristus, damai Tuhan buat kita semuanya. Selamat hari Minggu ma hubanta haganup kuria ni Tuhanta, na hadir beribadah i gareja on, sonai homa age nasiam, bapa, inang, age na maposo, na mandihuti ibadah on hun rumah. Kita yakin dan percaya dalam ibadah virtual juga Tuhan hadir buat kita. Paima itangkasi hita hata ni Tuhanta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, parholong ni atei banggal hubannami. Ipuji, ipasangap hanami Ham Tuhan bani ganup keberadaan ni goluh nami. Panorang on, sihol do tangkason nami hataMu na mapansing in. Buhai Ham ma uhur pakon pingkiran nami, ase boi iruji-ruji hanami hataMu na mapansing in. Janah boi idalankon hanami bani kehidupan nami sehari-hari. Jalo Ham ma hanami Tuhan, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Sipaluah hubannami. Amen. Salinari ihatahon hanami tene, selamat pesta inang ma hubanta haganup, khusus ni inang na adong i GKPS Cililitan on, janah secara umum hubanta haganup inang na adong i GKPS. Malas uhurta, ibere panorang hubanta seksi inang untuk melayani bani kuria ni Tuhanta. Anggo ididah hita nongkan tene bahwa pesta inang itu sudah ke-64. Umur na dob matoras nini PHM, wakil PHMJ-ta tene. Sukun-sukun hubanta. Anggo domma sonai toras ni umur ni seksi inang, sonaha ma hajongjonganta selaku inang i kuria age i rumah tangga pe. Paima das hita hubani sibasaonta bani sadari on tene, sada hal na porlu ipatugah hanami yang sangat berkaitan dengan khotbah kita hari ini, bahwa sejarah seksi inang GKPS, ai ma parlobei tardidini sada inang, Inang Doriana Saragih i huta Simalungun. Sonaha do ia boi bersaksi bahwa dia itu ingin melayani? Holi idopi hita tene marhiteihon ni ayat demi ayat na dob ituliskon banta sadari on. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, sadari on Minggu 6 Maret 2022, ai ma pesta inang. Irik pakon perayaan Hari Perempuan Internasional. Anggo Hari Perempuan Internasional itu jatuhnya tanggal 8 Maret 2022. Sukun-sukun hubanta tene inang. Kenapa disamakan pesta inang dengan Hari Perempuan Internasional? Sebenarnya, kalau kita telusuri ke belakang, ini ada perbedaan, ada persamaan. Perbedaannya, Hari Perempuan Internasional itu ingin menyuarakan gender ataupun menghargai perempuan itu dalam jam kerja. Sementara anggo seksi inang idah hita, anggo iperlajar hita sejarah on, dia ingin bersaksi, dia ingin padaskon hata ni Tuhan, age pe ia sada inang yang notabene mungkin tidak berpendidikan, tapi ipakai Tuhan ia sihol padaskon hata-Ni bani kuria in. Jadi persamaan ni ai, semuanya ini gerakan inang. Tarima kasih hubani Sinode GKPS yang sudah memberikan penghargaan buat kita seksi inang di setiap bulan Maret 2020 on tene. Terima kasih ma, paima itangkasi hita hata ni Tuhanta, topik mingguanta ai ma, halak na dilo-dilo hubani Naibata jumpahan haluahon. Goran ni mingguta ai ma Invocavit, diloonni do Ahu, janah balosonku ia. Hata ni Tuhan na sihol tangkasonta sadari on Bapa Inang ai ma humbani buku Roma ayat 8 das hubani 13. Hubanta inang haganup bapa, na maposo, age nasiam na i rumah, boi buka hita Bibelta atap Alkitabta tene. Hanami mambasahon hunjon ase rup hita mangihutkon. Rom bindu 10 ayat 8 das hubani 13. Tapi sonon do ihatahon, dohor do hata in bamu. Dohor do bamu hata in, ibagas pamanganmu anjaha ibagas uhurmu, ai ma hata haporsayaon na niambilankon nami. Ai maluah ma ham anggo isaksihon ham marhitei pamanganmu Tuhan Jesus, anjaha ihaporsayai ham ibagas uhurmu, na dob ipuhoi Naibata Ia humbani na matei. Ai marhitei uhur do halak porsaya laho hu hapintoron, anjaha marhitei pamangan manaksihon laho hu haluahon. Ai ihatahon surat in do, sagala na porsaya Bani seng pabadoron. Ai seng dong ubah ni halak Jahudi age halak Gorik. Ai sada do Tuhan ni haganup, na manlayak-layakkon habayakonni bani haganup na mandilosi. Ayat na parpudi, ayat 13. Ai sagala na mandilo goran ni Tuhan in sai paluahon do. Hita haganup na hinarga ni Tuhanta. Buku Roma on ituliskon Rasul Paulus sanggah ia i kuria Korin. Mase boi ia mambahen suatu pernyataan atau melayani hu kuria Roma age pe ia huta na legan? Ia domma ididah bahasa i kota Roma itu ada prinsip yang berbeda, na mungkin lang songon nihaporsayai ni si Paulus tene. Ai ma anggo bani buku Roma on, anggo secara garis besarni, na sihol sipadaskon ni Rasul Paulus ai ma, bahasa lang adong na boi maluah, janah lang adong jumpahan hagoluhan marhitei mangkorjahon titah tumang. Sahali nari iulangi hanami. Lang adong na boi maluah, janah lang adong jumpahan hagoluhan pitah mangkorjahon titah tumang. Anggo titah ai, songon na ibotoh hita tene, anggo banta adong do titah 10. 1 sampai ke 4 itu titah kasih terhadap Tuhan. 5 sampai 6 kasih sesama manusia. Anggo titah on, songon hondor do hubanta on. Anggo i perkantoran mungkin disebut SOP, standar operasional. On ma ipake hita bani hagoluhanta sehari-hari. Tapi songon nini Paulus nongkan, lang maluah ham anggo pitah mangkorjahon titah ai tumang do. Tapi maningon ibagas idop ni uhur ni Tuhan do. Ibagas Tuhan do jumpah hita haluahon ai. Hita haganup na hinarga ni Tuhanta. Maningon ihaporsaya hita do, maningon itangkasi hita do, bahwa Jesus do onjolan ni ganup haporsayaonta. Jadi Bapa Inang, anggo itorih hita secara garis besarni Rom 10 ayat 8 das hubani 13 nongkan ai, ada intinya di sana, percaya dan pengakuan. On ma aha ni halak Kristen, maningon sijolomonta, percaya dan pengakuan. Jadi seiring sejalan do haporsayaon on pakon pengakuanta on ibagas kehidupan sehari-hari. Jadi maningon sejalan antara uhur pakon pikiran, pikiran pakon pambahenan, sonai homa ni haporsayaon pakon parrohonni ibagas kehidupanta sehari-hari. Anggo ihaporsayai hita do Tuhan sipaluah hubanta, maningon ra ma hita gabe titah na manggoluh, firman yang hidup. Kita harus bisa menjalankan kehidupan itu sesuai dengan kehendak Tuhan. Ai ma ase dong do igoran, kita orang percaya harus menjadi firman yang hidup. Artini ai, dalam horjanta, ija pe hita marianan, karena kita termasuk golongan yang minoritas, kita jangan malu bersaksi bahwa kita adalah anak-anak yang telah ditebus Kristus. Kita harus mau menyaksikan Tuhanlah segala-galanya dalam hidup kita. Jadi dong songon on sada contoh ibaen hanami ijon inang. On sedo na patugah-tugahkon, tapi bahasa itulah kehidupan kita Kristen yang bisa dilihat oleh orang lain. Kebetulan hanami horja i bidang kesehatan. Nah, sehari-hari ini harus melayani pasien. Baik, jadi iperluhon ijon bahasa sapaan, sentuhan penuh kasih. Jadi ibagas melayani sada pasien au, au lang hutorih lobei dia dari mana latar belakangnya, tidak. Saya tidak tahu pasien ini dari mana. Begitu dari kontak, dari awal sampai akhir saya tangani inang ini, nini sonon, "Santabi inang, Kristen do ham?" Saya kaget, kok pasien ini bisa bertanya seperti itu? Saya tidak ada punya logo apa-apa dalam diri saya, tidak ada dalam salib-salib di baju saya atau apa, tidak ada. "Mase sonai nimu inang?" niku. Dari awal saya bicara dengan inang, saya lihat bahasa inang itu lemah lembut. Sentuhan kasihnya terasa. Lalu saya berpikir, terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan telah memakai saya. Dalam setiap pelayanan saya, memang Tuhanlah yang harus diandalkan. Tuhanlah yang harus kita andalkan dalam setiap langkah kita. Karena Tuhanlah pemberi kehidupan. Jadi halani ai inang, ibagas haganup horjanta, diloonta ma Tuhan, na gabe jurumudi banta bani setiap horjanta. Na mangihut Bapa Inang, halani ayat on lima ayat dassa on tene, onom ayat. Dear ipatugah hanami ijon, ada beberapa kata inti dari masing-masing ayat tersebut. Anggo hubani ayat 8, boi idah hita ijon, kata intinya adalah pengakuan adalah buah dari iman yang hidup. Pengakuan adalah buah dari iman yang hidup. Hal on sihol patuduhon nami, bahasa uhur pakon pamangan mempunyai fungsi dalam keselamatan kita. Songon bani ibadahta setiap hari Minggu, itu ada hata haporsayaon. Anggo bani halak Sileban, itu mungkin disebut kalimat syahadat yang harus diucapkan kalau mereka masuk ke agamanya. Tapi anggo hita halak Kristen, hata haporsayaon ai bukan hanya lip service, hanya di bibir. Om do nini, tapi maningon ihagoluhkon hita ai, ase gabe siparmada hita bani harajaon ni Naibata. Jadi Bapa Inang, age nasiam na maposo kuria ni Tuhanta. Haporsayaonta janah pengakuanta na manrajai goluhta, ai ma manogu-nogu hita hubani haluahon na ijanjihon ni Naibata hubanta. Na mangihut ai ma ayat 9 tene. Kata kunci dari ayat 9 yang bisa kita ambil, mengakui dengan mulut bahwa Yesus adalah Tuhan. Iulangi hanami. Mengaku dengan mulut bahwa Yesus adalah Tuhan. Pengakuan marhitehon ni pamangan on merupakan kata kerja aktif. Jadi tidak hanya tertulis. Tardidi hita sebagai halak Kristen, dong surat tardidi. Berumur belasan tahun, hita malua, kaluar surat malua. Persyaratan untuk menikah harus ada surat ini, surat ini. Jadi lang pitah tertulis inang, haporsayaonta ai, bahwa percaya Yesus itu Tuhan, tapi mari mengaku, dalam arti, mari kita berucap setiap dalam kehidupan kita, ucapkanlah kata-kata kasih, kata-kata ni harosuhkon ni Tuhan, dalam arti, mari berbicara positif. Jangan pernah kita berkata negatif, karena apa? Itu bisa menyakitkan hati orang. Orang aja udah sakit hati, bagaimana Tuhan? Tuhan pemberi kehidupan menginginkan kita juga seperti orang-orang yang dikasihinya. Bani konteks on, boi idahonta bahwa ada tiga K, tiga K siingatonta mangkatahon mengaku ai. Ai ma, pertama, komitmen. Kedua, konsisten. Yang ketiga, konsekuen. Dalam arti apa? Kita sudah mengaku Tuhan Juru Selamat kita, itu adalah komit orang Kristen. Itu komitmen orang Kristen, percaya Yesuslah jurumudi dalam hidupnya. Berarti dalam kehidupan kita sehari-hari, haruslah konsisten kita menjalankan itu. Hita inang, ibagas rumah tangga, mungkin ada riak-riak kehidupan, mungkin pergumulan dari niombah, pergumulan ekonomi, baik pe pergumulan keluarga. Sebelum kita mengucapkan kata-kata, kita pikirkan. Maborit do uhur ni niombahkon anggo huhatahon sonon. Maborit do uhur ni paramangon on anggo huhatahon sonon. Sada contoh, Inang, bani niombah. Ahu begitu bani rapat anggota ihatahon, ham ma Inang marambilan. Sebenarnya dalam hati saya ingin menolak, tapi igora uhurhu, masa kamu menyampaikan firman Tuhan pun kamu tidak mau. Kamu sudah Kristen 50 tahun loh. Tepat bulan ini kamu umur 50 tahun. Masa untuk menyatakan firman Tuhan pun kamu tidak mau? Sipau, terima kasih Tuhan. Dengan marhitehon ni pengurus on, itodoh Kam ahu Bapa, laho padaskon hatamu na mapansing in. Berarti saya harus mau menyampaikan. Jadi i rumah, niombah nami, begitu mereka tahu saya mau menyampaikan firman Tuhan hari Minggu ini, mereka yang lebih bersukacita. Mereka yang mendukung, memotivasi, "Ayo, ayo Ma, ayo Ma, Mama pasti bisa." Terima kasih Tuhan, Engkau memberikan anak-anak dan suami yang mendukung untuk pelayanan ini. Pakailah hamba-Mu ini Tuhan, sebagai alat-Mu untuk menyampaikan firman-Mu. Ai ma nongkan tene bahwa kita dengan mulut mengaku Yesus adalah Tuhan. Jadi, kalau kita sudah komit melakukan, konsisten, ulang sadari on ra au, patar lang. Ai goran ni panas dingin, panas dingin, tidak. Konsisten kita melakukan. Porsaya do ahu Inang, kita pasti mau jatuh. Tapi mari bangun kembali. Ingat, punya komitmen mengikut Kristus. Dengan komitmen konsekuensi ai, kita punya konsekuensinya. Kalau sudah mengikut Kristus, kita konsisten melakukannya, pasti ada konsekuensinya. Sukacita na humbani Tuhan jaloonta. Haluahon na humbani Tuhan jaloonta. Jadi Bapa Inang, age hubani nasiam na maposo kuria ni Tuhanta. Terlebih nasiam na maposo na mungkin menantikan teman hidup. Jangan pernah jual imanmu hanya karena untuk teman hidup. Carilah yang seiman, sejalan dengan kamu untuk menjalani kehidupanmu. Karena tadi ya, sudah ada komitmen mengikut Kristus, harus konsekuensi menjalankan, ada konsekuensinya, sukacita ada padamu. Na mangihut Inang, Rom 10 ayat 10 das hubani 11 ipadomu hanami, kata intini ijai, dibenarkan dan diselamatkan. Hapintoron pakon haluahon. Manaksihon haporsayaon na humbagas uhur, ai ma na tang uhur parbagas, ai ma parohkon hapintoran, ai ma parohkon malas ni uhur. Songon nongkan tene tahon hanami hata haporsayaon ai. Kita tidak asal ngucap, "Ahu porsaya ini, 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 ini." Itu asal ngucap. Tapi kalau kita haporsayaon, hagoluhkon hata in, kita yakin, on ma na gabe cermin hubanta untuk menjalani kehidupan kita i tongah-tongah ni pargoluhanta, di mana pun kita berada, baik lingkungan kerja, lingkungan rumah, ataupun mungkin lingkungan gereja kita sendiri tene. Jadi sagala na porsaya hubani Tuhan lang anjai pabadoronni. Sagala na porsaya hubani Tuhan lang pabadoronni. Tapi bereonni do malas ni uhur hubani na porsaya in. Untuk meyakinhon on, Jesus mangaku bahwa marhiteihon haluahon na ibere banta, seng anjai kecewa hita Inang bani goluh on. Na mangihut ai ma ayat na 12-hon, kata kunci ijon na boi idah hanami hasadaon ni halak na porsaya. Sanggah na isobut ijon, bahasa lang adong ubahni halak Jahudi pakon halak Gorik. Artini on, boi idefinisihon hita, bahasa orang percaya tidak dibedakan oleh Tuhan. Orang percaya yang ada di Raya, orang percaya yang ada di Jakarta, itu sama-sama percaya kepada Yesus Kristus. Contohni Inang, anggo idah hita bani susuk Kara, ada 89 gereja yang dinaungin oleh PGI. 89 gereja. Berarti ke-89 Gereja ini mempunyai budaya yang berbeda, bahasa yang berbeda. Mungkin aturan gerejanya juga ada yang berbeda. Tapi kita imani bahwa haganup na porsaya, na adong ibagas naungan ni PGI nongkan, percaya bahwa Tuhan adalah juru selamatnya. Mereka sudah mengaku janah mangkaporsayai Tuhan do sipaluah bani sidea. Jadi, songon doding ni sikolah minggu ge, Inang, ku tak pandang dari gereja mana, asal kau berdiri di atas firman-Nya. Kalau hatimu seperti hatiku, kaulah saudara dan saudariku. Ai ma hita halak na porsaya, age ija pe hita marianan, yang tetap di dalam satu iman, yaitu Yesus Kristus, ai ma saudaranta tene. Ai ma hita na sapakorjaan ibagas rosuh ni Tuhan. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, domma nongkan ipadas hanami tene kata-kata kunci dari masing-masing ayat tersebut. Jadi, ijon inti ni Rom 10 ayat 8 das hubani 13, songon nongkan domma ihatahon hanami i awal tene, percaya dan pengakuan, inilah inti kekristenan. Jadi ibagas pengakuan ni haporsayaonta ai, kami ingin menyampaikan tiga prinsip kehidupan yang harus kita jalankan. Na pertama ma ai ketaatan. Ketaatan itu berarti patuh terhadap aturan. Relevan dengan kesetiaan. Ketaatan berarti kita setia untuk mengikuti. Anggo bani ketaatan Alkitabiah, berarti kita harus sipanangi, sipanangar, mandalankon hata ni Tuhan. Itulah ketaatan secara Alkitabiah tene. Jadi anggo bani gereja, Bapak Inang, kenapa umat Kristen itu harus patuh dan taat dalam aturan gereja yang ada? Halani anggo domma hita taat bani peraturan na adong i gereja, hidup kita itu akan lebih disiplin. Contohni hita ne, Inang, anggo bani gereja itu ada na igoran ruhut pamisangon. Siapapun jemaat yang melakukan kesalahan, itu hona ruhut pamisangon. Itulah sanksi dari ketaatan. Setiap tidak melakukan ketaatan itu ada sanksinya. Kebetulan nami lang hapal ganup mengenai ruhut pamisangon ai tene, tapi ibotoh hanami bahasa di dalam tata gereja GKPS pun ada ruhut pamisangon. Jadi halani ai hita, Bapa, Inang, age na maposo pe, mari kita taat dengan aturan yang ada. Kita ikutin. Mungkin di gereja ton pe HMJ sudah membuat aturan-aturan seperti ini. Ibadah harus 90% yang harus hadir di gereja. Mari kita ikutin. Halani ibagas mengikuti peraturan ai pe, hita do na mandapotkon buahni. Kita mungkin bisa selamat, tidak, songon nongkan nini sibasa warta, jauh dari pandemi Covid on. Jadi kita harus patuh. Baik songon ibadah songon on tene, Inang. 2 tahun terakhir ini kita ibadah itu virtual. Tapi halani iman haporsayaonta, di dalam ibadah virtual pun Tuhan ada. Di dalam ibadah virtual pun kita selalu bisa bersekutu. Jadi anggo hanami, Inang, seksi inang i kuriatta on tene, sudah 2 tahun menjalankan PA virtual. Adong do memang malas ni uhur hubannami selaku pengurus ijai. Anggo idah hanami kehadiran ni inang itu meningkat. Dalam PA virtual ini kehadiran inang sangat meningkat. Kenapa ya, sukun-sukun ibagas uhurta? Kok makin banyak orang ibadah dalam virtual? Domu hubani nongkan topik mingguanta tene. Ise na dilo-dilo hubani Tuhan jumpahan haluahon. Ibagas masa pandemi Covid on, mari kita patuh dengan aturan. Baik beribadah pun kita diatur. Mungkin dari tim gugus menyampaikan harus begini, harus begini, pakai masker dua. Kita taat pakai masker. Ai anggo inang domma mulai sosak sabotulna, halani dua nini masker. Jadi tapi harus saya patuh. Saya patuh dengan aturannya itu. Jadi Apapun yang disampaikan oleh tim gugus, terlebih tim gugus kita itu ada tim medis, dokter juga di dalamnya, berarti dia paham. Mari kita ikutin aturan itu. Ise nasiam inang na hurang sehat nini, i rumah ma beribadah. Mari kita ikutin. Agar apa? Agar kehidupan kita yang bergereja rohani ini tetap dalam pimpinan Tuhan. Nah, mangihut prinsip yang kedua, ai ma hati yang percaya. Anggo hati yang percaya nini, ini adalah sikap hati yang positif. Hidup yang berdampak. Saya sudah percaya kehidupan saya ini dilindungi oleh Tuhan loh. Saya percaya Tuhan yang memberikan kehidupan buat saya. Dalam masa pandemi Covid 2 tahun terakhir ini, mungkin perekonomian akan lemah. Adong do mungkin hasoman na soh humbani pekerjaan. Tapi bagi kita yang masih mendapatkan berkat pimpinan Tuhan, marilah menjadi hidup yang berdampak dimanapun kita berada. Jadi anggo bani sejarah ni seksi inang, songon na isebut hanami, sada inang na porsaya, ai ma inang Dorianna. Dia mau menjadi saksi Kristus bani awal berdirinya seksi inang i GKPS. I huta, dalam kondisi mungkin ekonomi pas-pasan, golap, lang dong penerangan, tapi inang itu berani bersaksi. Karena apa? Tuhan memakai dia karena dia sudah punya hati yang percaya bahwa Tuhanlah sijolom hagoluhan. Dia mau taat, dia mau mengikut horja na madear na dob ipaondos hubani tene. Begitu perjalanan ni inang on salaksi, hati yang percaya, porsaya do nasiam gok tantangan ni inang on? Saya yakin dan percaya. Baik dari keluarga, lingkungan, maupun mungkin hasomanni tene. Dari keluarga mungkin akan berbicara, "Kok mau sih capek-capek inang melayani? Aha dapot kam hanjai, inang?" Mungkin jemaat yang dulu belum percaya Tuhan akan menggunjingkan, "Inang itu sok-sok. Mau ngapain sih inang itu?" Tapi puji Tuhan, sekarang kita mau berbicara, puji Tuhan, adong inang ai. Itulah kenapa kita harus menghargai sejarah, agar kita mampu menjalani kehidupan yang ada sekarang ini bukanlah hal yang gampang. Itu ada sejarahnya. Jadi age hita hubani seksi inang pe, aha na dob ipadas pengurus hubanta, sesuai bani program-program na adong ibahen bani tahun 2022 on, mari kita bergandengan tangan. Bersama-sama mangkorjahon horja na madear. Pasti ibere Tuhan do hamudahon hubanta laho mandalankon programta in. Jadi ulang mabiar ham inang ketua, songon nongkan nimu, bahat do dana sibutuhkon ni pengurus nimu. Saya yakin dan percaya Tuhan campur tangan buat kita semua. Otik pe na ibahen hita banggal do in i lobei ni Tuhan. Jadi songon nongkan bani form siluah, kan adong do ai poin-poin, sekian, sekian, sekian. 3 juta sibanggalan nini, itoruh 150. Anggo laho hita secara logika inang, 10 dasa na porsaya ijon na ra mambere siluah ai, sibanggalan ipilih, berarti 30 juta tene. Tapi anggo haganup hita kuria ni Tuhanta dengan 250 orang aja memberikan 250 ribu rupiah, itu sudah mungkin 62 juta. Ija do banggalan inang, na 30 juta ai, tap na 62 juta ai. Terima kasih, puji Tuhan. Berarti apa yang ada bagi kita, mari kita beri. Seng halani banggal ni inang, tapi turut berpartisipasi dalam kerja pelayanan Tuhan. Na mangihut, na patoluhon, prinsip yang ketiga, iman yang sejati. Anggo iman yang sejati nini, ini berarti action, tindakan kita. Na dob ihaporsayai hita nongkan sipaluah hubanta, domma mangaku hita Jesus do sipaluah, berarti kita harus ada action, tindakan. Tidak hanya diam di mulut, tidak hanya diam di hati, tapi harus ada tindakan. Jadi anggo iman yang sejati, keterpaduan antara hati yang percaya dan mulut yang mengaku. Jadi lang songon nongkan om do, omong doang. Mari kita berbuat, dalam kehidupan ini. Iman yang sejati datangnya dari hubungan yang dekat erat dengan Sang Pencipta. Sonari anggo itorih kita bani kehidupanta sehari-hari. Bagaimanakah kita bisa membuat niombahta untuk percaya Tuhan? Apakah kita hanya memberi Alkitab, nih baca nak, ikutin ibadah, mama pergi dulu ya? Oh enggak, berarti apa? Harus ada pendekatan. Terlebih niombahta zaman sonari on inang yang hidup dengan gadget. Tokin-tokin manjolom handphone. Tokin-tokin sebentar mak, sebentar mak, nini niombahta. Tapi inang, tokin boi do hita memang pusok uhurta anggo sonai niombahta. Tapi itu bisa kunci buat kita. Anggo sonai niombah, aha ma akal sibahenon, ase ulang entar mak, entar mak terus jawabnya. Sekarang ibadah ada online. Sekarang khotbah-khotbah pun sudah ada yang online. Saya yakin dan percaya songon na ningku nongkan bahwa gereja-gereja yang percaya dengan Tuhan itu akan diurapi Tuhan. Tidak hanya GKPS ya inang, tidak hanya GKPS. Semua gereja yang percaya Tuhan Juru Selamatnya itu diberkatin Tuhan. Kita harus aminin itu. Jadi niombahta pe boi hita iarahkon untuk mendengar firman Tuhan. Mungkin kalau lebih sering dengar-dengaran dengan firman Tuhan, dia juga akan lebih taat, punya iman yang percaya. Au songon sada contoh, huida bani kuriata on. Kebetulan ijon do inang ai, inang Sintua Dewi boru Sumbayak. Saya salut lihat inang ini ya. Bagaimana dia menuntun Hosana dalam ibadah setiap hari Minggunya. Setiap kegiatan dia bisa ikutin. Ai lang horja na gampang ai hubanta inang, laho mendidik sada niombah untuk patuh mengikutin ibadah. Halani anggo niombah, tokin-tokin laho hujan, tokin-tokin laho hujan. Tapi saya yakin percaya, inang Sintua Dewi Sumbayak dipakai Tuhan untuk padaskon hata ni on hubani niombah. Jadi sonai do homa hubanta haganup inang. Niombahta dalam berbagai keberadaan ni sidea, age na daoh mungkin atap adong niombahta na dob merantau, kita bisa tetap bina komunikasi dengan ia. Mungkin lang idah panonggorta niombahta, tapi kita percaya, kita bawa dalam doa, daoh pe niombahta i, tong do ibagas gomgoman ni Tuhan Naibata. Jadi, anggo iman yang sejati on, songon idah kita nongkan bani kor ni inang ai tene, jenges tumang hata ai. Jenges tumang ai doding ai, apalagi lur-lur ma suara ni inang mandodingkon ai. Malas uhur. Nini nongkan ijai, marsitoguan ma, marsitungkolan, marsipatoguhan, marsipardiateian. Bukan hal yang gampang inang. Bukan hal yang gampang untuk marsipardiateian antara hita, sesama hita. Mungkin terlebih ma apalagi mungkin beda rumah, beda tempat tinggal. Sonaha au mampardiateihon inang ai? Dia beda rumah loh dengan saya. Jadi hita inang, malas uhur hubanta haganup inang i kuria on. Halani domma dong grup ni seksi inang, na ijai-ijai sering do ipadas hita ucapan selamat lah, atau ucapan selamat pagi, terlebih hubani inang Sintua Onda yang sering men-share ibadah setiap minggu. Malas uhur. Itu juga sapaan dari inang Sintua Onda ataupun jemaat-jemaat yang lain na padaskon sukacita. Lang boi langsung, ya lewat WhatsApp mungkin ya. Apalagi sonari on memang kan ibadah virtual do bahatan. Jadi saling menyapa, marsipardiateian itu tidak harus tatap muka langsung. Jadi ai do inang na idalankon ni seksi inang bani bulan na lewat. Sebelum pesta inang on, adong do program ni seksi inang ai ma kunjungan kasih nini. Adong piga-piga inang ibagas keterbatasanni, ibagas kondisi usia sudah lansia, dong halani parnaboritan, mereka tidak bisa bersekutu dengan kita, baik pun ibadah virtual. Sukun-sukun nami hubani inang nongkan na ikunjungi hanami na onom halak ai. Mase lang dihut ham PA inang, kan hita PA domma boi Zoom, ikirim hanami do link ni setiap minggu nami. Aha balos ni inang ai? Porsaya do au inang hita haganup sada di bagas Tuhan, tapi aha ma kemampuanhu? Lang hubotoh inang manggiut-giut aha Zoom ai nini. Lang hubotoh ai, tapi porsaya do au, dihut do au bersekutu pakon nasiam inang GKPS Cililitan. Janah na paduahon inang, pengakuan ni sada inang yang lansia na ijai ibagas parnaburitan sonari homa. Janah anggo lang salah hanami Sabtu na lewat dia habis pasca operasi katarak, inang sintua Les Mariani. Aha hata ni inang on hubanta? Anggo hanami rencana kan kunjungan do, tapi inang ini memberikan suatu kesaksian. Nini songon on. Ibagas hagoluhanku, ibagas masa tuakku sonari, lang mabiar ahu age idilo Tuhan ahu sonari, nini. Lang mabiar ahu anggo idilo Tuhan ahu sonari, nini. Anggo hita manangar ai, apalagi hita inang yang notabene mungkin, ai au ulang lobei Tuhan, niombahku etek pe. Ulang lobei Tuhan, adong pe horjangku. Kita bisa tawar-menawar. Tapi dalam hal ini saya lihat, tongon do inang on na dob marhaporsayaon na toguh sadokah goluhni. Dia bisa mempercayai Tuhanlah yang empunya segalanya. Ai ma kesaksian ni inang on bani goluhni. Jadi anggo mengenai iman yang percaya, action, tindakan, hubanta haganup kuria ni Tuhanta na marsihaholongan, sada ibagas holong, ase riap ma hita mangolopkon pengumpulan dana ni seksi inang pakon horja ni kurianta, ase boi mardalan horjanta on haganupan tene. Jadi songon ayat pendukung hubani iman yang sejati on, boi buat hita humbani Ibrani 11 ayat 1a, nini ijai, iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan. Pakon Yakobus 2 ayat 17 nini non, iman tanpa perbuatan pada hakikatnya adalah mati. Iman tanpa perbuatan pada hakikatnya adalah mati. Jadi anggo domma dong iman haporsayaonta, domma porsaya hita Tuhan sipaluah kita, mari kita beraction. Kita tunjukkan iman sejati kita di mana pun kita berada, lewat sikap, lewat pelayanan kita. Lang pitah maningon pengurus, lang pitah maningon syamas atap sintua, ase boi melayani inang. Saya yakin dan percaya, inang haganup na adong i kuria GKPS Cililitan punya talenta masing-masing. Porsaya do hita inang? Iya, malas uhur. Haganupan inang na adong i GKPS Cililitan, domma idah kita talentanya begitu besar. Kita harus bersyukur. Adong na jago mandoding, adong na jago mungkin bani kegiatan rumah tangga. Haganupan ai pake hita ma untuk kemuliaan ni Tuhan. Hita haganup na hinarga ni Tuhan, domma ipadas hanami nokon ai tene tiga prinsip dalam hal pengakuan pakon haporsayaonta. Ai ma nokkan ketaatan. Na paduahon hati yang percaya. Na patoluhon iman yang sejati. Jadi dalankon hita ma on bani hagoluhanta sehari-hari tene. Hita haganup na hinolongan ni Tuhan. Jolom hita, dalankon hita ma prinsip na tolu on, ase on ma na gabe pengakuan ni haporsayaonta, ase marbuah haporsayaonta ai. Songon goran ni minggu Invocavit, na berarti do, diloonni do ahu, janah balosonku ia. Ase terpuji ma Tuhan bani ganup goluhta siganup ari tene, na tongtong dilo-dilo hubanta, ase boi hita mambere jalan keluar bani haganup sidompakkononta. Halani ai, rap pakon ia ma, janah ibagas ia do haluahon ai jumpah hita. Iulaki hanami tene, ase tangkas ibotoh hita, ibagas Tuhan do jumpah hita jalan keluar. Ibagas Tuhan do jumpah hita haluahon ai. Janah marhitei hata ni na dob ipaondos hubanta, dohor hubagas pamangan, janah dohor hubagas uhur, lambin mambobai hita lobih torang mananda Tuhanta. Amen. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas, tarpuji ma Ham Tuhan bani ganup idop pakon holong ni atei-Mu, na dob mambere panorang hubanami, laho manangkasi hata-Mu na mapansing in. Tuhan, bere Ham ma Tonduy-Mu na mapansing, ase iarusi hanami hata-Mu in Bapa, janah boi idalankon hanami bani kehidupan nami sehari-hari. Tarima kasih ma Bapa, jalo Ham hanami pakon tonggo elek-elek nami on, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Pasalmen 116 ayat 17 das hubani 18. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa hugalari ma, hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta. hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do simada goluhnami, janah hubamu do urat ni sagala pasu-pasu na adong bannami. Nuan iondoskon hanami do galangannami na gabe tanda ni malas ni uhurnami bani ganup dear ni layakmu. Pasu-pasu Ham ma ganup kuriamu, ase tong marbuahkon sagala buah na madear, janah gabe pasu-pasu bani samah hanami jolma. Tarlobih haganup inang, na dob itodoh Ham gabe parhitean ni pasu-pasu i rumah tangga, sonai age i tongah-tongah ni kuriamu pe, sai totap ma pargogohi janah ramotkon Ham. Jalo anjaha papansing Ham ma hanami sonai pakon galangannami on, ase gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu. Marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat. Ase manggoluh nasiam, ase tongon ma Jahowa Naibata Zebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. Horas, selamat hari Minggu ma hubanta, selamat pesta inang na pa-64-kon. Tuhan memberkati. Shalom, shalom. Cek sound. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, domma salosei acara kebaktianta bani tata ibadah ulang tahun seksi inang GKPS na pa-64 tahunkon. Mari kita kasih jempol kita dua untuk semua inang hebat yang melayani hari ini. Sekali lagi, mana jempolnya? Iya, puji Tuhan, hari ini inang non majelis bisa melayani dengan luar biasa. Mari tepuk tangan kalau udah jempolnya ada. Sekarang tepuk tangannya. Inang semuanya, kalau tidak punya urusan, silahkan duduk manis. Nasiam pe bapa na mendampingi inang ijon, age nasiam na i rumah, tetap iduhiti hita lobei acara on dengan harap 15 menit ke depan semua acara sudah selesai. Siap-siap kita mau kipas-kipas kue ulang tahun kita, kantoria dan pemusik bersiap untuk menyanyikan lagu Happy Birthday. Tapi sebelumnya ini, kuenya belum siap. Kita tayang dulu dong virtual choir tadi, mulai dari titik nol sampai titik terakhir ya, Tulang Odi, nggak ada yang terputus. Karena ada satu kata yang tidak tadi tayang ya. Bapak, kita lihat virtual choir dari 23 inang GKPS Cililitan yang bertalenta bernyanyi. Inang Septaria, Boru Saragi, semoga cepat pulih. Lagu ini memberikan kekuatan. Kita lihat senyum ketua inang, Inang Bidan Resti Boru Damanik. Ayo nyanyi semua, nyanyi inang yang tahu. Ayo. Hita ma Tuhanta Jesus Kristus, mandalankon holong ampa sitonggo jumbak jana. Yang benar terus. Iya. Pintor tongtong. On ma podah hubanta nuan, o hasoman halarian, ulang be hita malas sisogama, ulang be hita masipabanora, uhur haut, ulang be marsidomdoman, ale hasoman, marsitoguan ma, marsitungkolan ma, marsipatoguhan ma, mandompakkon na borat, marsipadiat. Ayo kita marsipardiatian dengan inang yang ada di kanan kirinya. Lagi musik interlude. Inang Kartini, Inang Rasmidawati, Inang Risma, Inang Ipen, Inang Pendeta. Oh, ini saya sendiri. Oh, dokter. Sai tong jaga ma bani haganup na masa, ai tongkin do hansa goluh na i tanoh on. Bere ma dirimu bai na madear in. On Nah, ini dia. Salom, horas, salam sehat ma hubanta haganupan. Hanami seksi inang GKPS Cililitan mangkatahon selamat ulang tahun ma hubani seksi inang na pa-64 tahunkon. Marsitoguan, marsipatoguhan, marsipardiateian ma tongtong ibagas holong ni Tuhan. Horas! Horas, horas, horas. Tuhan memberkati. Irikon hita syair, lagu dan aransemen musik Pendeta Ito Belihar Purba, sopran, mezzo, dan alto. Tepuk tangan semuanya. Terima kasih Tulang Odi sudah tayang kedua ya. Nanti saya sudah kirim Google Drive-nya di grup virtual choir. Tahun na lewat ai ma perdana hita virtual choir ada 24 inang. Tahun on dong 23 inang. Berharap tahun yang akan datang berubah orangnya, semakin banyak boleh. Halani itu adalah proses yang indah. Manungkun au bani nasiam na dihut virtual choir, inang. Ada nggak imun bahagia yang muncul ketika itu tayang? Ada nggak? Pasti, mana jempolnya dong? Pasti. Artinya ketika kita memberi diri kita kepada yang baik, bukan hanya soal nyanyi ya. Songon ihatahon ni inang sekretaris jemaat, bukan soal nyanyi, soal hal yang banyak bisa kita kerjakan i seksi inang on. Berilah dirimu untuk hal yang baik. Kita siap merayakan ulang tahun. Ada nitak di sini budaya Simalungun, ada telur yang putih, bulat, utuh seperti kesatuan kita. Mari kita semua berdiri, bernyanyi Happy Birthday. Akordnya. Kami mengundang Ketua Seksi Inang PHMJ, ketua-ketua sektor, ketua-ketua kategorial. Ayo kita semua boleh berjoget. Happy birthday Inang, happy birthday Inang, happy birthday, happy birthday. Ketua-ketua sektor, ketua kategorial perwakilan. Happy birthday Inang. Jaga jarak. Happy birthday Inang. Happy birthday. Pembimbing Inang, Bapak Sintua John Jansen Purba. Ketua-ketua sektor. Happy birthday. Ketua Inang Resort, Aturang Onda Ros Sumbayak. Birthday Inang. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Inang. Happy birthday Inang. Happy birthday Inang. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Inang. Ganti lagunya. Panjang umurnya. Panjang umurnya, sehat badannya, ku Bapak Bendahara. Bendahara. Anton Ramada. Janah on ma homa langsung hubani porhanger i Medan. Ya. Na riap ma hita ijon ai. Angkat untuk porhanger, untuk Bapak porhanger. Baik, Bapak porhanger. Nyonya porhanger mewakili. Oh iya, iya. Ya. Iya, ini nitak siang-siang sama telur putih yang bulat utuh. Sehat-sehat ya Bapak di sana ya, Tuhan memberkati. Ben Hur, ini Bapak, Sintua Anton Ramada. Ayo, ketua-ketua sektor. Oh, seksi Bapak boleh. Siap-siap ketua satu, ketua sektor. Pembimbing, pembimbing. Ketua sektor opat, ketua sektor onom. Ketua sektor di sebelah kanan. Oh, iya, iya. Ketua sektor opat, onom, sada, tolu, dua, dua, lima, lima, ija lima. Ya. Tim gugus, tim gugus. Dokter Rida sini tim gugus. Atau diwakilkan tim gugus. Mewakili Pokja. Pokja KMP, KMP. Ini pengurus sektor, ini dua. Tim gugus. Ya, seperti sungai. Satu lagi, bagian rumah tangga. Bagian rumah tangga. Kantoria, kantoria, kantoria. Fokusin. Alani, ya. Oh, multimedia, multimedia. Bagian rumah tangga multimedia. Seperti sungai, kasihnya seperti multimedia. Sungai, kasihnya Media. Seperti sungai di hatiku. Kantoria, kantoria. Kantoria. Pemusik, pemusik. Mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Once more, kasihnya. Kasihnya. Silakan dulu. Bapak Oh, pengurus wanita dari PHMJ. Pengurus wanita dari PHMJ. Kak. Oke, Oh, pengurus wanita ke sini. Biar dikasih kue nitak dari PHMJ. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Ketua Inang di sini. Damainya seperti sungai, damainya seperti sungai, damainya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu panas, mengalir di waktu siang. Kasih damainya seperti sungai di hatiku. Musik. MC, MC, MC. MC, MC lagi. Ketinggalan MC. Ayo dong semua duduk di tempatnya. Makasih ya, Tuhan berkati semua. Kasihnya seperti sungai, kasihnya Bani Siparambilan. Seperti sungai. Siparambilan, Sibuandoding. Oh, Sibuandoding. Sungai di hatiku. Sibuandoding. Mengalir di Pak, Sibuandoding. Mengalir di waktu siang, kasihnya seperti sungai di hatiku. Musik aja dulu. Dalam Yesus kita bersandar. Ya. ada sukacita, silakan duduk. Inang semuanya, karena ini hari pestanya Inang, jadi Inang harus bertahan di sini ya. Kita mendengarkan kata-kata nasihat, semangat dari PHMJ dan dari Bapak Pembimbing. Parlobei ma humbani Bapak PHMJ, dob si ai holi Bapak Pembimbing, tapi panorangni singkat-singkat gelah tene Pak, ase ulang dokah hita i ruangan on. Jadi, iot hanami ma nasiam PHMJ memberikan kata semangat hubani hanami seksi inang, ilanjutkon hubani Bapak Pembimbing seksi inang, bere hanami panorang. Ya, hubani hasoman nami PHMJ, tolong ujol be tengkin. Hasoman nami PHMJ, Sekjen. Anggo baen huri toru sekjen, mojok sekjen. Ya. Jok kita. Ya, jadi mambere-bere kata sambutan, kata semangat, rekam. Salam kita. Ya, jadi nami PHMJ, Benhur, saya porhanger lagi i Medan. Katahon selamat hubani nasiam, boi rayahon nasiam, ai ma seksi inang na pa-64-hon tene. Jadi malas uhur, songon na itahon ni bapengta, anggo pelayan nasiam i kuriata on, sadokah ni on, uma bagus, tapi ibaen ma tong ase lebih bagus hubani tahun-tahun na roh. Roh semangat nasiam, janah memang betul idah hanami, kehadiran nasiam hubani hasadaon ai ma marhiteihon PA semakin meningkat, andohar ibani tahun nokko ma semakin meningkat tene. Porsaya ma nasiam, anggo dukungan dana do hubani jemaat, hubani program nasiam, tercapai do holi haganupan ai. Nah, ai ma tonggonta, jadi sahali nai tongka nami PHMJ, selamat ma hubani nasiam, sonai homa hubani panitia haganup na mangkobaskon acaranta sadari on. Tarima kasih ma. Tarima kasih bani PHMJ na mambere kata motivasi tersingkat di tahun 2022. Bere nami panorang use bani Bapak Pembimbing. Silakan Bapak. Salom, janah selamat hari Minggu ma banta ganupan. Sonai homa hubani seksi inang sa-GKPS, khususni jemaat Cililitan on. Selamat ulang tahun na pa-64-hon. Janah anggo boi tetap semangat mangkorjahon horja pelayanan. Tarima kasih homa hubani nasiam sibarugas sadari on, on pataridahkon haganupan bahasa seksi inang kuria GKPS Cililitan selaku jemaat i tongah-tongah ni kuria on merupakan penyemangat na mambere semangat tongtong hubani kurianta, janah sada keluarga, hajongjongan ni sada inang sungguh luar biasa peranni. Tanpa inang, sada pe lang tarhorjahon horja i tongah-tongah ni kurianta GKPS Cililitan on. Arap uhur nami, haganup pengurus pakon ni anggota seksi inang jemaat Cililitan, semakin semangat, Tuhan mamasu-masu hita haganupan. Salom ma banta, tarima kasih ma. Shalom, terima kasih Bapak Pembimbing. Sonari humbani Ketua Inang Resort. Ya, kasihlah Nang. Ini kan kami anggotanya resort semua ya. Iya, ya Turang, silakan Turang. Baru nanti yang terakhir kata penutup dari Ketua Inang. Shalom. Terima kasih bani Tuhan, domma salosei acara ibadah sonai homa ni perayaan. Terkhusus saya mengucapkan terima kasih hubani siparambilan, siparagenda, siboan doding, kantoria, dan adikku yang tercinta Beni Banria yang sudah membuat suasana ini sangat meriah. Tepuk tangan dulu buat semua petugas hari ini. Welcome. Ya. Terima kasih homa hubani nasiam Bapa na mendukung kegiatan ni inang na manaruhkon inang. Terlaksana haganupan on halani dukungan nasiam haganupan. Sonai age bani PHMJ, terima kasih bani dukungan nasiam pembimbing, terkhusus hubani pengurus Inang Jemaat Cililitan na luar biasa, na tetap memberikan yang terbaik buat Tuhan. Jadi semakin kita kompak ke depan, aha pe na menjadi kegiatanta, biarlah itu semuanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Amin. Shalom. Amin. Terima kasih Inang Sintua Onda Ro Sumbayak, Ketua Inang Resort Cililitan na mambere kata apresiasi banta Inang GKPS Cililitan. Sonari kata panutup, kata cinta lah dari Ketua Inang ya. Kami mengotang semua pengurus Inang untuk boleh maju ke depan. Ya, pengurus Inang semuanya, yang cantik-cantik semuanya. Ayo silakan maju ke depan semuanya. Sekarang Pak Pengurus. Jadi yang Ayo, teman-teman semua diamlah dulu di tempat. Semua sama koordinator sektor. Tasnya jangan ikut di situ, berliannya semua ya. Ayo, sini, sebelah sini, sebelah sini. Pengurus inti di depan, anggota, pengurus sektor di atas. Yuk, biar rapi. Enggak apa-apa, itu nggak tahu, nggak pisok tuh dua. Nah, dua di sini. Iya. Mai jong ganup lo. Belum siapa? Hemat. Udah semua. Masih ada pengurus Inang di sini, baik dari tingkat sektor. Kepa hubani dari Yahmin, ada pemuda di bawah yang ngurusin konsumsi. Naik dulu, gau. Bisa beda. Oke. Hah? Sektor 2 nggak ada nih. Dipanggil. Hubani Eder Yahmin, ase roh ham hujon, Inang. Pakon Inang Linda. Eder Yahmin pakon Inang Linda. Lari, Kak, lari, lari. Ayo. Eder Yahmin sini dulu dah. Kalian ke sana, kalian. Foto lah, woi. Sini, Kak. Iya. Udah ya. Oke, salam ma hubanta haganupan, Inang. Horas. Salam sehat. Iya, puji Tuhan. Tarima kasih hatahon hita tongtong hubani Tuhan. Halani banggal ni holongni hubanta haganupan boi mardalan ibagas na jenges. Ai ma acara parmingguanta bani panorang on sekaligus ulang tahun ni seksi Inang na pa-64 tahunkan. Tarpuji ma Tuhanta, ijon hanami didah nasiam pengurus na adong i GKPS Cililitan. Puji Tuhan, mudah-mudahan kami selalu kompak, selalu solid. Podas respon ibai grup nami. Jadi aku salut dengan teman-temanku, mudah-mudahan ke depan, hubani hasomanku ma lobei tene. Mudah-mudahan kita ke depan tetap semakin solid ya teman-teman ya. Anggo dong informasi ibai grup langsung podas. Oke. Irespon. Jadi secara khusus hubani hasoman nami nasiam inang na adong i jemaat on i GKPS Cililitan. Tarima kasih tonah nami hubani nasiam haganupan, halani lang adong arti nami na i lobei on jadi pengurus, anggo nasiam pe lang ra, aha do, marespon hanami janah lang ra homa nasiam mandihuti PA secara khusus. Anggo pitah hanami na 11 on da satong ro mar-PA kan, nggak pas juga. Ra hanami do lang pala dong pengurus tapi boi mardalan aha do, sada haganupan inang. Jadi ibagas ai tarima kasih tonah hanami hubani nasiam. Halani nasiam pe selalu mendukung hanami pengurus do. Mudah-mudahan ke depan kita semakin kompak, semakin solid inang na adong i GKPS Cililitan. Janah aha na dong ma ibaen hita programta boi mardalan ibagas na jenges. Tarima kasih tonah hanami hubani bapa pembimbing nami yang selalu mendukung hanami, inang na adong i GKPS Cililitan, na selalu siap anggo pala, anggo bapa pembimbing on, anggo pala isungkun tong itelepon, sadihari pe itelepon pasti selalu diangkat. Tarima kasih bapa pembimbing. Wih, jempol, jempol sama pembimbing. Kakak kami ya, hubani inang Sintua Onda, pembimbing, apa, ketua resort. Tarima kasih. Tarima kasih da. Baya, semangat. Aku tahu kakak. Aku tahu hatimu gitu ya. Tapi aku percaya kakak selalu semangat dan kuat ya. Jadi secara khusus hubani Bapak PHMJ nami na dong i GKPS Cililitan pakon i haganupan majelis. Tarima kasih tong hanami hubani nasiam haganupan na tongtong mendukung program ni seksi inang janah na siap tongtong mangajari hanami haganupan pengurus na dong i Cililitan. Secara khusus kepada anggo ningku, borungku do ningku halani mama Marpelon mandilo inang do tong hubangku. Kalau Sintua Erida mandilo kakak. Anggo na salah kana ia nang nini tong. Apapun yang kutanya, apalagi untuk kegiatan Mama Marpel, untuk ini gimana? Siap nang di. Jadi terima kasih hubani nasiam, sonai hubani teman-teman semua ya. Terima kasih, mudah-mudahan ke depan juga aha do, lang adong na mangkurangi, lang isebut hanami goran ni nasiam sada persada. Tapi saya yakin na ibagas uhur nami ai domma das hubani nasiam. Jadi terima kasih. Terpuji ma Tuhanta, andohar program ni seksi sekolah minggu, seksi pemuda, seksi inang pakon ni seksi bapa pakon ni program na dong i kuria on boi mardalan ibagas na jenges. Terpuji ma Tuhanta. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Oke, semuanya kita boleh foto bersama nggak, Nang? Fotolah dulu kami, Bang. Ah? Kita foto bersama ya. Oke, semua inang yang di sini ngambil posisi ke depan, tapi nggak usah banyak bicara, diam aja. Sudah itu nanti kita tutup semua doa pelayan. Mama Marpel sebentar, ditutup dulu sebentar doa, baru kita foto bersama. Tutup dulu. Oke, semua pelayan, yo tangka nami hujon. Ayo, pantoria, pemusik, saksofon. Ya, nanti foto per sektor, jangan pulang ya. Foto per sektor. Kita tutup dulu ibadah ini. Baru nanti kita makan jam 1. Iya. Yo, ayo. Hubani inang ulang adong na mulak da nang, kita foto bersama ya. Si Bon Doding, kakak Kak Nani, ija ham Kak Nani. Kak Nani, hayop Kak e. Mantap baya Kak. Iya, iya, iya. Iya, Bapak. Ham Bapak pembimbing. Hujakon ham Pak. Hujakon ham Pak e. Iya, Yosefa sini baru sini. Yosefa tadi belum ada saya thank you sama Yosefa. Udah membuat menangis tadi. Iya, Nang, sini baru. Hujakon Bapak. Yo, ya. Frans, ya, oke.